Coucou Lise, coucou Clément. Donc aujourd'hui je vais vous montrer ma cabine et un peu du bateau. C'est ma cabine avec mon petit bordel, mon lit et tout ici. Là c'est un autre lit mais il n'y a personne. Et voilà, là c'est ouvert mais quand il y aura de la mer. Et maintenant, là c'est ma salle de bain et là je vais dehors. Là on est au deuxième étage, deuxième pont. Hop, donc là c'est des affaires pour les gens. Ici c'est la laverie. Et là, sorry. Promise Don't is do- not open in 6. How do we? It's open at 6 at the mess. 6 was off. Yeah. Donc là, j'arrive près des machines. Hop. Et là, je vais au Koumès, c'est-à-dire c'est là où tout le monde mange. Là, c'est le Kroubar. Voilà, voilà. Hop. Et donc, nous, on mange ici. Là, il y a les salades, les desserts, et là, les plats chauds. Et là, c'est une plonge pour laver tout, du personnel. Café, jus de fruits, machin, tout est là. Hop. Là, je vais vers les chambres froides. Hop. Oh là, ça tourne, ça bouge, ça bouge. Alors, là, on a plein de congélateurs, par ici, plein de congélateurs. Là, c'est pour les fruits et les légumes. Là, je vais vous montrer les fruits. Donc, on a tout ça. On a des belles framboises, on a des fraises, on a des mangues. On a pas mal de choses. Voilà, ça, c'est juste pour 10 jours, là, tout ça. Hop, je vais vous montrer aussi. Hop. Les légumes. Et un petit peu, hein. Les tomates au fond, les gingembre pour les Philippins, voilà, voilà. Là, maintenant, je vais monter au pont 3. Les marches. Hop, bon, ça c'est pas rangé, ça va plus être là normalement. C'est papier toilette. Hop. Donc là, on arrive. Ici, c'est la boulangerie. Hop, la boulangerie, du boulanger, il y a même des brioches là-haut. Hop, il y a la vue. Là, c'est la cuisine de 3e. On fait le plus gros truc. What's that? Voilà. You're a blogger now? Yeah. Of course. 1 million followers. Since when? So, this is my place. Pardon, en français, là c'est ma place. Hop. Et un peu de pommes de terre, un peu d'oignon. Là, c'est la boucherie. Donc c'est là qu'il fait le boucher, fait tout son travail. Donc là, tu vois, il y a un peu de viande pour ce soir. Hop, c'est plutôt ici. Voilà, voilà, voilà. Là, c'est un autre frigo. Où on propose de sortir du congélateur. Donc, là, il y a du beau homard. Oh, le homard. Voilà. Hop. Maintenant, hop, je ferme. Maintenant, nous allons... Ah non, attendez. Là, c'est la pâtisserie. Pâtisserie. Hop. Donc là, il y a des petits gâteaux pour le tea time. Je pense qu'il va y avoir des desserts pour ce soir. Ah non, pas encore. Hop. Mais le pâtissier va faire des desserts pour ce soir. Et là, je monte au pont 4. Hop. Pont 4. Pont 4. Hop. Là, c'est le restaurant. Hop. Hop. Encore une plonge. Et là, c'est le restaurant. Hello! Le restaurant. Alors, là, on aura le froid. Et là, il y a un frigo qui est cassé. Donc là, c'est le pass. Là, on envoie nos plats.
Encore des cafetières. Et là, c'est le restaurant. Hop. Je vais rentrer discrètement parce que s'il y a du monde qui fait de la réunion. Voilà. Le restaurant. Avec le buffet le midi et l'assiette le soir. Hop. Le Pacifique, ça bouge. Hein. Voilà, voilà. Alors maintenant, je vais essayer d'aller de côté passager sans trop les gêner. Donc je vais redescendre au 2 et je vais monter de l'autre côté, à l'avant du bateau, au 6e étage. Donc là, on est au 4. Je descends au 3. Maintenant, je descends au 2. How many followers? 1 million, 1 million, 1 million. 1 million. Hop. Hop. J'arrive près de ma chambre. Hop. Et ma chambre. Et là, je vais monter au 6e. Hop. Ça bouge, ça bouge. Oula, vache. Hop. On est au 2 et on va au 6. On est au 4. Le 5e. Et le 6e. Et là, on va dehors. Attendez, là, je vais vous montrer. C'est la salle de conférence. Ici, la salle de conférence. Il fait trop froid. Et voilà, le Pacifique.